Ih hnoi janx nyei เดือนหนึ่ง วันที่ 7 duqv daaih taux naaiv Sacramento norm ร้านอาหาร. Ninh ร้านอาหาร mbuox heuc A&A Tasty. Naaiv yiem naaiv Sacramento oc, yie ziux deix. Naaiv Sacramento mungv naaiv jiez gorn oc. Nor wuov ziux deix daaih bun mienh camv aqv. Ndau maaih mienh. Naaiv Sacramento mungv oc, naaiv mienh muoz, yiem go yiem fatv. ร้านอาหาร nyei mbuox. Ziux deix hnangv nor. Naaiv mienh camv. Zorng. Norm nzoih aamx jienv wuov doz. Bieqc dauh. Jangx gaengh duqv biaa dauh, nziaamx biaa dauh. O, nzueic o, ih nziaamx daaih se nzueic diex. One, two, three. Jang ziux yie mbuo m'jangc dorn nyei bangc biaa dauh mv gaengh gorngv waac ih zanc naaiv ninh mbuo yiem kuotv jang taux naaiv ngaanv daaih mv gaengh. Naaiv jiez gorn naaic ih hnoi naaiv wuov ziux wuonh jiem fuqv nyei cuotv seix zipv naaic mv baac ninh mv gaengh taux. Naaiv yie mbuo daaih ndaangc naaiv janx mbenc ziangx dieh lo haaix, mv baac mienh mv gaengh taux camv oc. Ninh mbuo gaengh jiez gorn dangh 4 โมง daaih jiez gorn. Ziux naaiv yiem naaiv ร้านอาหาร oc. Daaih yie cuotv ga'nyiec mingh ziux deix dien ndau wuov ร้านอาหาร nyei mbuox. Taux ร้านอาหาร nyei gaengh ndaangc. Deix naaiv mienh ziux naaiv ninh mbuo nyei ndau wuov biouv aqv, ninh mbuo zoux daaih. Naaiv nzueic nyei, liuz ninh mbuo cake lo haaix naaiv ninh mbuo heuc cuotv seix zipv nyei cake naaiv wuov oc. Ziux deix naaiv daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Orn oc, mienh muoz, naaiv kuv jang, mienh jang taux mv gaengh, gaengh ndau wuov. One, two, one, two. Dauh mienh camv tengx ndau wuov heuc mbuo deix mboic dongh naaiv oc, ih hnoi wuonh jienv aqv, mangc norm bung, mangc norm bung. Mbuo deix mboic aqv, cuotv seix. Gueic heuc. Ninh mbuo bieqc Ziouv nyei waac daaih gorngv daaih eix duqv nyanc wuov, ninh mbuo nyei biouv laaix nor mingh zorqv duqv oc. Yie nor nqa'haav nqa'haav wuov, dangh doix deix gorngv maaih deix ga'naaiv baeqc nyei, zorqv zinh nzoih dorngx. Maaih camv nyungc biouv, yie buatc maaih grape, maaih guaa, haaix nyungc zoux daaih nyanc. Yie yaac mv gaengh buatc jiex naaiv birthday, yie daaih birthday boy naaiv yaac zoux deix fanh dingc, mv gaengh buatc jiex mienh zoux cing-jaa naaiv, yie buatc deix fanh dingc, yie buatc birthday boy naaiv, birthday naaiv yie mv gaengh buatc jiex oc. Longx hnyouv lorqc, longx hnyouv bun dauh gaengh die oc. Ninh maaih, ninh naaiv hnangv nor gorngv ninh maaih wuov, We need a 30-minute notice for the meal. Like, if they want to eat at 6:30, we need to know by 6. But on their menu schedule, it's 6 o'clock. So at 5:30, somebody need to tell us. But if you guys are delayed, you guys also need to let us know. 30 minutes. Yeah, we need a 30-minute notice, okay? Okay. So exactly. Naaiv ninh mbuo mienh camv zoux dorngx taux daaih tengx ninh heuc wuonh. Aengx tov gorngv za'gengh mangc gaax mbuo muoz-doic, muoz-doic yietc zungv haaix dauh caux wuov hiuv duqv mbuo nzaangc doic dongh mbuo oix caux zueiz deix nor, duqv mingh zueiz jienv aqv. Fanh zuangx mbuo mv gorngv reserve deix nor, mbuo duqv zueiz duqv. Reserve deix nor nziex maaih mienh jorng jienv nyei oc. Naaiv ziouc wuonh jiem fuqv ninh heuc wuonh ih hnoi. Nor wuov mienh camv tengx ninh heuc wuonh oc. Cuotv seix hnoi, cuotv seix hlaax. Mienh taux camv deix loh, mv hitv naaiv. Mienh mbuox taux camv deix. Gaax mbuo haaix dauh bieqc ndaangc wuov deix wuov, mv gaengh maaih coc mingh tengx wuov birthday boy nyatv daaih ninh buo, hoqc daaih ninh nyei birthday, 67 birthday naaiv, tov mbuo mingh tengx ninh ndortv dangh suiv oc. Gaengh ziangx lorqc. Yiem nzanc, yiem nzanc. Ih zanc naaiv yie mbuo zoux diqv dien wuov jiez gorn ninh maiv hiuv daaih dangh. Yie mingh mangc gaax, gorngv mbuo yietc zungv bieqc mienh taux nzoih nzengc liuz, mbuo daaih jiez gorn. Aengx biopv daaih oix zuqc naaiv gan jienv nzung mingh yietc zungv aqv. Mienh muoz, bieqc daaih ndau wuov maaih maanc nziaauc cuotv jienv oc. Mbuo yietc zungv ndutv a'nqorngv oc. Ih hnoi maaih kuv hnoi kuv ziangh hoc, mbuo yietc zungv mienh muoz daaih mv weic haaix nyungc oc. Weic zuqc naaiv Zeuz Wuonh Jiem Fuqv ninh nyei cuotv seix hlaax caux ninh cuotv seix hnoi, ninh duqv 70 hnyangx oc. 67. 67 hnyangx. Tov mbuo yietc zungv, mbuo daaih yietc zungv zuangx mienh laengz zingh mbuo daaih guangc gong daaih houc ninh mbuo. Zuangx mienh daaih houc tengx ninh hitv dangh baaix cuotv cietv zei betv naanc liuz, ndau wuov bun ninh yietc cing baeqv getv, hitv dangh ninh baaix zeqc naanc cuotv. Ninh nyei faam-wuonh cietv baeqv lorqc zienh suang-lueic ei liangh luoqc liuz, maiv ging mv dongz oc. Haaix dangh nor baaix wuov zeqc naanc hnangv. Liuz aengx baaix zeqc naanc cuotv mingh, liuz aengx ziouc daaih mbuo aengx baaix nzuonx nor wuov faam-wuonh cietv baeqv baaix nzuonx dangh saeng dangh wangc. Yiem naaiv jiex mingh ninh mbuo aengx biomv nzunc ndau wuov nzanc sing daaih liuz, mbuo biei dorngh deix sieqv dorn haiz gorngv yietv baaix nor mbuo ndoqv m'nqorngv oc, yietc zungv haiz gorngv yietv baaix, yietv baaix daaih ndoqv nzunc, nyeic baaix ndoqv nzunc hnangv nor oc. Yiem naaiv jiex mingh mbuo aengx mangc gaax. Yietv baaix baaix cuotv naaiv cin wuonh nyei baengc oc, qauv loh, qauv buoqc loh, suiv tuix oc, youc nyei baaix leiz kaav maah naaiv, kaav saanv nyei baengc oc, korv-wetc 19 loh baaix heuc nqoi. Cen oc, cen oc, faam baaix baaix cuotv naaiv daaux tong nyei baengc oc, butv juangv oc, butv naaiv baaix cuotv oc, mingh oc. Feix baaix, feix daaih naaiv baaix cuotv naaiv, sin mbaaih naaiv guotv tong nyei baengc oc, douc leiz wuov sie loh baaix heuc. Ok, nzunc mbuo aengx fiev. Tutv lorngx nyei liuz lorqc, jaa fungx tin lorqc dorngx buangh sin o, nqoi o. Cietv zeiz naaic betv naaic, naaic baaix cuotv nyei zien o, kaeqv o se wuonh baengc o, suiv tuix o, nqoi. I baav hlaax nyieqc naaic lunx daaih nyei zuqc lorqc, tin wuonh deix baengc sin weic o, gox. Yie daaih naaiv baaix heng aac, mbuo yie ndoqv ngorc bou oc. Yie daaih mbuo baaix naaiv heng aac, yie baaix nyei wangc oc. Nyei kaux naaiv zuangx oc, nyienx yie zuangx oc, ziuh oc, bun oc. Nyei baaix weic zuangx cien daaih houc nyei jaax-louh nzoih daaih gapv hei louh heuc wuonh oc, bun oc. Faam baaix weic faam wuonh aac, cietv baeqv nyei nzuonx oc, faam wuonh baaix nzuonx oc, buonc oc, sin feix baaix ninh dauh naaic ninh mueiz nyei wangc oc, feix gueix baengc orn njien hei oc, jiex. Mv baac mv dungx lorz nyei kiouv loh, saeng ei lorz zorqv naaiv zinh loh loh tong. Luoqc baaix mbeih zunh ciouv njiec gaengh nyei zuangx oc, maaiz zuangx maaiz naaiv siou, maaiz duqv oc, zinh oc, cietv baaix loh, cietv fingx duqv nyunc ziux loh, cietv norm fingx baac dauh ziux dangh oc, saeng betv baaix oc, siou nyuonh naaiv tipv jaax nyei zaangv oc, goiv nzuonx zaangc oc, yuonc jaax zaangv oc, saeng. Laengz zingh Zaangc Yunh Ziepc Zaangv, Siang Sen Kuv Lauv. Siang Sen Kuv Lauv, gorngv maiv gox, haaix zanc yaac nzuonx nzuonx mienh gorngv aqv. Cen o, cen o, juov baaix baaix nzuonx aac, lorngx longx yaac fuqv lorqc. Dangh saeng yaac longx, mangc hingh longx ziouc, ziouc daaih baaix nzuonx aac, yangh hlaax nyei yangh longx, yangh longx ninh jangx genv o, kuv yienc o, youc cen o, cen o, 11 baaix wetv koiv joux yienc sien nyei liuz lorqc, goiv nzuonx siou lorqc ninh yaac zuqc loz nzauh. 12 baaix wetv dangh saeng baengh zouv nyei siou hnangv tinc hnangv deix maanc ninh o ciou. Mbuo yienx youz meih faaux daaih dorc jienv mbuo dangh ninh mbuo jiemv baac nzuonx nzung liuz meih aengx cen aqv. Suiv liuz aeqv, bingx zeiv yangh luangc wuonv wuonv daaih guei deix. Orn, nu gaengh mbuo maaih buonc bun daaih jangx ninh mbuo show daaih oc. La'kuqv mingh, sorry. MC, mbuo hengx maiv heuc zoux MC, mv baac mv zien lorqc. Mv maaih haaix dauh daaih mbuo zuqc zoux MC jump in temporary. Come on, Ronell, you can come up here. All the kids, okay? Mbuo diem jouh naaiv, ninh mbuo hmuangv doic liuz daaih duqv ganh dauh auv naaiv, ninh mbuo fu'jueiv ih zanc gauh camv deix. Gorngv yaac gorngv dorngc lorqc, mv baac hnangv fu zoux, mbuo gorngv muonh hnangv. Aeqv, cingx daaih maaih muoz-doic camv gau. Okay, Nicole, can you get light up the cake? Then we're gonna play a birthday song for. Okay, yie jienv naaiv deix lamh oc, naaiv deix lamh. Okay, everybody go dance. Sai daaih fih hnangv for birthday song. Check one, two. Okay, gonna go around the table, okay? Go around the table. Woohoo, let's go. Happy birthday to Wuonh Jiem Fuqv Sai Qauv. Oh, ninh mbuo laih hnaangx serve at 6:30 nor, la'kuqv mingh. 6:30, the food is gonna come out. Let's go around them. Ih hnoi meih nyei cuotv seix hnoi, yie mbuo yietc zungv daaih gapv nzoih. Daaih tengx houc meih nyei cuotv seix hnoi, ziouc bun muoz-doic ih hnoi taux nzoih. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Buangh jienv la'bun maiv njien-youh, maiv nyungc henv douc la'bun ninh torngv nzaanx. Jiex liuz yaac maiv zeiz maiv naanc, zornc zinh zornc nyaanh haaix nyungc yaac ziouc. Buangh jienv la'bun maiv njien-youh, la'maiv nyungc henv douc bun ninh torngv nzaanx. Jiex liuz yaac maiv zeiz maiv naanc, zornc zinh zornc nyaanh haaix nyungc yaac ziouc. Thank you, thank you. Jiex mingh ninh yaac naaic gaax wuov, Baengh orn siang-hnyangx oc. Aengx caux wuov, happy birthday. Wuonh Jiem Fuqv nyei birthday ziangh hoc. Longx hnyouv